Uroe jih masa talu Belanda, ulama geuyue peugét negara Islam bék gabong ngon NKRI. Daud Beureueh nyang gabong. Karena janji ngon Soekarno, lheueh diduek Soekarno 5 thon, RI jijok keu Daud Beureueh. Ternyata ipeungeut. Watée ka ipeungeut, hak droe thon 50, ka ijok keu gobnyan, meunurot janji, thon 53. Jadi memberontak karena tidak diserahkan pangkat presiden keu Daud Beureueh. Kan untuk peudong nanggroe Islam. Meunyoe beutôi, pakon hana watée phon. Watée geuyue lé ulama, peuet droe ulama Aceh nyang rayeuk watée nyan, masa nyoe tapeudong nanggroe Islam, bék kheun Daud Beureueh. Tagabong mantong. Karena bak talét Belanda sama-sama. Di Ambon pih lét Belanda, di Aceh pih lét Belanda, di Medan pih lét Belanda, jinoe tapeugét negara kesatuan. Jadi nyang peubloe Aceh keu Jawa, Daud Beureueh. Na beungéh na. Pernah lôn pidato di daerah Keulibeut, lôn peugah tanyoe iwoe ureuëng. Teunang ilôn, ilôn hana susah iwoe ureuëng. Lôn, lôn, lôn maju. Oh, ban lôn peugah brok Daud Beureueh, sidroe droe, sidroe droe ibeudôh iwoe Keulibeut. Desa Keulibeut. Pura Keulibeut, eh? Garot. Hana teupiôh pidato di teungoh 12. Hana ureuëng pula nuan. Berlainan dengan Abu Langkawi. Abu Langkawi, jeuem hana pakai, ureuëng hana peureulée. Nyang geuneuk peugah hana habéh, meunyoe gohlom habéh teutap geupeugah. Nyang hireuen lôn di gampông lôn, lôn undang sigoe. Ureuëng hana lé ikeue, habéh. Ka trok watée baca doa. Han geubaca doa, cukôp palak lôn. Geujak peugah fadilat doa, siteungoh jeuem teuk, geugisa u likot. Likot peuet droe ureuëng, lôn, Waled, geuchik, imum. Han kuat ulet. Masa nyan peugah aju kaset tiga Abu Langkawi. Poh 3 piôh. Poh 10 geuék, poh 3 piôh. Na gob. Hai. Ilôn asai ka mok-mok ureuëng kayue, piôh aju. Hai. إن الله وملائكته يصلون على